Já. Þú að velja þegar þú tilbúin að endursaka? Já. Ég gæði bara að segja svo að endur það, ég er búin að vera fasta aðeins. Ég er til í heads. Tails. Og ég er bulla. Já, taka 9 pílur og bulla. Ok. Já. Bulla? Nei, þú nú taka bulla? Nei, 9 pílur og byrjar það. Það er þess að vinnur bundar sem styrja fyrst. Nú bulla ég ekki. Nei, já. Bulli mjóta. Já, taka 9 pílur og svo byrjum við leikinn. Ok. That was a good game. Really enough.
3.
byrja. Fyrstu tveir leikir var alltaf skelfilegir.
Alexander segir Göndos. Þú ert Keis. Alexander byrjar.
leiðinni. Leifum öll hjálpartæki þegar við hjálpartæki aftur. Getur svo kasta og svo bíl frá þeim og það er ekki að taka 3 mínútur í það. Eða eitthvað. Skildi eftir 24 eftir það. Komið þessu manni á stream. Ekki að þetta 59 kæftaði þetta. Velkomin til leiks. Takk fyrir. Hallin sem fer að velja. Tails. Fyrst sem byrjar, það lætur spilur bara. 6 spilur.
quedaste?
Já, þetta er eiginlega svolítið góðir leikir. Já. Reynum að finna aftur vitsma í þetta. Þungjá, hann getur dottið framfylgdi. Hörru, segjum þetta. Þetta getur ekki verið svona. Það vantar samt snúru. Þetta getur ekki verið svona í dag. Nei, getur þið kláðið þennan leik og það er svona. Já. Hörru, ok, þá byrjum við þetta. Já. Já, já, já.
byrjar svona, þú byrjar. Það bara grænt og rautt eða? Nei, það næst. Djúfur, það eru spennandi leikir, maður. Djúfur er góður, næstu tekið 12 kílóra. Það er annar leikurinn. Leikna í okkur, þá erum við 64 í útskiptum. 64. Það er góður í hérna. Það er góður í hérna. Þegar toppar eftir. Það fara í þetta var ekki því að það var rosalegt. Hvað fyrir skemmtilega? Þrátt fyrir allt við þessu. Alltaf skemmtilega leikur.
röng. Já, hérna líka sko. Hérna líka sko. Hérna. Ná þeim. Svo byrðir ekki. Það var það. Þurfum bara að fá alveg snúrið. Það hefur verið snúrar. En það er bara, þetta er núan með þetta. Vittu það lítur að handa á alls. Handa eitthvað langar ekki. Hún er þetta bara fárulega lengi að. Heyju. Það var bara vitlu, þetta var bara hræðilega snúra að það var með. Það hefur hann. Það var hann, 10. Það var ekki ykkur. Þetta er það lengi hér frá. Já. Kjörstulega. Aðja. Það er ekki. Það er þetta bara niður. En það ekki. Hún æði alveg upp til alveg að setja hann í. Bara röðstofan í þetta. Það er nú það. Já, en þetta truflaði ekki neitt, sko. Það er án einn. Matti, er strímið komið? Kalli var bara fyrir kall. Nokkuð tilbúið að fara að spila hvort sem er? Nó. Það er hún ekki eitthvað hraðast? Það hefur verið tilbúið. Það er tilbúið? Já. Hendur þannig í það. Ekki verða það. Þeir segja að þetta sé að sjá. Það er bara að velja. Borgir má velja, hann er eftir ekki. Þorgeir, hvað viljur þú? Hei! Skottið. Hef. 6 bílur, jáðir Já, ok. 6 bílur og svo. Já. Hvað er það skriðu það? Settir ekki Pétur í byrjun? Jú. Stendur þetta góðs? Já, það er bara Guðmundsson. Er þetta ekki svolítið flókið? Hvernig ætlar að ráða fram úr þessu, Kalli minn? Guðmundsson vinnur, saman gaf. Já. Það er eitthvað sem er bókað. Þá byrjar... Já.
Hold
60? Nei, þetta er 21. Tell that. Chance.
nú eins og henni Eskimo fyrir tíma. Hann fyrst alltaf afsökunar að rúmum mig. Hvað var þetta ég hafði? Ekki mikið. Já, Eða þú varst með 50 og... Ég og Matti, jú. Ég og þú?
staðan niður í það. Já, 3-3. Kristján með leikinn. En við varum búið. Sín. Þetta var ekki náttúrulega styrk. Spennandi matið þannig að þú mátt velja. Hér og Líðardal. Tails byrjar, þannig að Kalli kemur á kjaldinu sem skilur. Sáttur. Kalli byrjar, game on.
Sættindi fara svo í triple. Já, fórum við 9 stæðan þetta. Skildir Já, svo átti ég að fara í 19 stæðan. Skilja þetta, já, fara svo í 60-60. Það var mjög gaman að fylgjast með kastingu. Alltaf með skildir upp, alltaf að starta. Og þegar þú fórst að náttúrulega, þá var það svona fínt, en það var náður gegn að fylgjast. Það var ógeðslega gott. Það var gaman að sjá. Þú gerðir það bara.
Then I can watch. Yeah, that's a good idea. Veistu þú búlið? Ég 25 með. Veistu þú búlið? Já. 128. Ekki hvort það. Það er verið hann yngri. Kannst du erzählen? Ég tek til. That's Kristján Björnar. Það er 6. Það er borða. Taka 6. Okay. Kristján Björnar.
6 og 6 eftir þessu.
Við erum að ná með þetta. Mjög spennt og búið. That was like my last thought. Okay, I'll go down and see.
Það er pasta. Það er ekki stress á okkur. Fyrir að klára. Já, ég er bara aðeins fest.
fyrir mig. Það er hett. Mattar á hvað við byrjum. Við 6 spilur. Ok.
sem ég bara, það er bókar sko, það ekki veist. Það fann ég. 3 átreikum í röðu ekki? 3 átreikum í röðu? Jú, það var líka fyrir. Já. Alexander, þú og Magnús. Hvernig fór ég þér? Ég var að skrifa og var að skrifa aftur. Tvisvar? Já, það var ekki. Já. Það var van að skrifa. Var svo tilbúin að skrifa. Það er nú verið að þótt eða? Þú var þótt í dag eða? Já. Það er ekki alveg kraftið. En ég bjóst alveg við því. Já.
þetta er líka, ég er búin að hugsa það sko. Þetta er ekki rosa breyting. Já, ég veit það, en hún byrjaði svo rosalega vel sko. Já. Þú veist, ég fann það bara, svo fór ég að hugsa svo mikið, fór að ná hann að bjóða svo. Ég þurfti alltaf að hugsa sko, bara að kasta. Fór á þessum stað sko. Og það alltaf bara, þú veist, það elda svo. Bara saman Getur það komið 2-0 svo? Já, það byrjaði bara. Getur verið pási? Það var þetta bara skjána þegar ég settist niður. Þetta bara... Þetta var bara alltaf. Getur byrjað að segja það? Já, það er ekki.
Sören. Já. Hvað er þetta? 36. Ah, 36. Já. Já, já.
Ja, dan zou dat scholen. Op de achterste, vierde, dat is ook. Þú sér hvað er hana. Ja, Þetta er hana, þannig að ég bara ávist að ná sig. það voru alltaf fullkomnar. Bara ávist að ná sig það. Ég var kominn með það að pæla hættan, ég hætti við að hætta. Það er næsti leikur. Ja. Það er næsti leikur. Þú spilar Við hafðum að spila hér. og ég spila. Já. Vonandi breytist eitthvað. Ég var alltaf hérna í kringunni þá mútið þér. Ég var að lenda í því núna á móti honum. Hvað vilur hann í? Það stendur við að halli. Það spil ég helst. Kemur aldrei hens. Alltaf teins. Þorgir mér hér. Og ég byrja leikinn hann. Ég fyrir alltaf hens og fæ alltaf teins. Ég byrja leikinn. Hvað er það? 6 bílar á lögbyrjun.
Ég höfðu það.
36. Já, 36. Það er 36. Já.
Ekki mitt og gett líka um það. Nej, jag tror. Nej, þetta ekki til lengi. Hægt að
hafa þetta meiri í vírunum maður. Er hægt að hafa þetta meiri í vírunum maður. Svo. En þegar ég er búinn að missa fullt af pílum minn út. Ég er búinn að missa rosalega mikið í golfi. Já, ég missa líka. Þetta er náttúrulega heitingin, Takk fyrir alveg. Takk fyrir. Ég myndi hérna að taka þetta og setja þetta í ofna. Nei, ég er náttúrulega, ég bara ekki alveg það. Matti velur sér horn eða skott eða eitthvað. Taka 6 pílur. Okay. Shoot your 6%. That's it. That's the 50 year old.
97. Ekki 72 konur. Og 78, þetta nú eins og hvernig gerir það svona? 78.
Nei, 55. 74? Já, ég er vissulega 38, 48, 55. Já. Solid 60. 45. Þetta eru 134. Það er einn fíla. Tjöfull er þið góðir. Ég misti verðlega mikið af fílum í gólfi hérna í leikmanni alla. Þú líka í sjónsmóðina á mér. Það misti þú 80 mörgum. Það var akkurat í þessu spöldi. Ég er ekki vann að
Ég var að laga tölvuna fyrir ykkur bara. Þetta var sjálft hjá mér. Ég er að æfa mig fyrir tölvuna mína heim. Ég var að læra núna hvernig ég spila við tölvuna. Þá get ég farið að æfa mig. Hvað er það að velja? Kristján sem var það er Reds það er Þorgeir Byrr Okay. 6 bílur 6 bílar. Game on. Aðeins að slípa bílarnar svo þess að þetta ekki alltaf út.
Hitt doppel 16 er 2 ár. Það er grænt. Ekki veist að leikurinn sé kasta frá mér. Það finnst ég að... Það er engin stöðuleiki hjá mér. Ég er ekki stöður, sko. Það er vandamál. Það er það sem...
Þess aðferð í 60 ára? Já. Ég ofta ætlaði að gera þetta. Hún fór í sko, hún datt í. Já. En hinn líka, númer 2. Númer 3 fór í líka. Hún datt bara úr. En ég gerði þetta bara því ég að prófa pínu. En ég verður oft langar til að gera það. Þannig ákvæði ég að gera það núna. En hætti að triple top, double top hefur við? Nei, ég svo mikið double hundar bara. Ég elskar double hundar. Þú spilaði hefði? Já, hvað er það að velja? Heads. Það er heads. Heads kom. Kom loksins. Já. Varstu þú ekki heads? Já. Þannig að Halli byrjar. Halli byrjar frá því hvenær? 6 pílur núna? 6 pílur núna. Ekki? Jú. Sko, við búum miklu fyrir 8 heldur en ég á þeim spjöldum. Það gefur hún.
Ég
Held ég bara að fara í 19 á, það geta klárað 160. Það er bara 19 á í staðan fyrir 20 í síðustu spilinu á. Já, ég veit það. Það geta klárað og við dreifum við reyfum Já. Holy crap. 2 stórkar með þetta. 4-2 og 4-2. Það er mér að þrá líka 4-2.
Ég er verst hættur að það gera það annars. Já, ég var ekki að hugsa að það er svolítið skemmtilegt að það myndi gerast. Maður breytir þessi besta þremur. Besta það einu bara. Já, það er það betra. Búlnu bara við. Já, búlnu, já, skemmum bara. Eina búlnu. Getum að velja, það ná að velja. Það á velja. Ég tek bara heads. Tails, Kristján Vinnur. Að velja heads af því að hérna þá þarf ekki áhyggjur að vita hann er alltaf tails. Ég vil ekki móka. Þetta vera? Herru, ég lútt. Bara ekki kemo. Kemo?
6 skoraði. Átján skoraði 48 eftir.
Copy. Hoe bloot er geleerd?
Ég held að vera gaman, ekki þú? Já, þú var það sem tölur upp. Svo er ég satt með 67 og ég geta raskat. Ég er bara strákar. Þau get bara sagt upp á þau, bara svo sem vinnur Cointoss sem vinnur ekki. Já, Já, það var